Sanibonani molweni ndanamkela kweZC TV ngesiXhosa. Uzoleka uphumile ke guys esibhedlele ufikela endlini. Apho kafika khona sele ke uqhawe noLazarus bemenzele ke i-surprise. I-surprise ke kuba wenziwe indlu ke yomntana. Yenziwa yakunhle ke yabonakala uba yeboy nyana akhonto ingekhoyo. So be-surprise nyani ke yonke lento ke yenziwe imali kaLazarus. Ebe happy ke umama womntana. Kwahlathi uhlathi yanibonakala ehlamba imoto ke nonyanakhe ke ulikamva ubhizi ke umxelela into yoba hayi mfana wami ngoku mdala no-21 bekumele uba noko sowuzoseka ngoku ulikamva ukuthi hayi andinxamanga ngoba nesitsholo siye sandohlula esibeni kade ndikuso so ayonto ndiyileqileyo leyo. Ethi omnye hayi bo mfundi kaloku siyaguga nathi sinabasukulwana. Athi ulikamva hayi bo tata yintoni ndingaka nawe nabantwana. Ile nto uba mhlawumbi uphoxwe ngumama ethe yena akayaphi nenze mntana. So bekumnandi ke bebeyincokola ke yonke loo nto. Uhlathi besithi hayi suka indolo nami ndisemtsha wena ubona ungathi ndilixhego sangapha. Besesiya ke xa efika ke besithi hayi kukhona le nto omnikeza ke isitshixo ke semoto kule moto bayihlambayo i-venture cap. Asithathe ke ulikamva athi hayi ndizasibeka apha ekitchen zisixhoma nje phakathi. Omnye no ungasibeka erumini yakho. Athi omnye hayi bo ekamereni yam athi ewe kanti bethu angasibeka ekamereni yakho uthethela into ethi ke imoto uyampha yakhe uthi hayi uzazithengele yam ngoku awuphinde uma uthatha imoto kamamakho uthatha naso isitshixo uzibe nemoto yakho nawe. So bevuya ke kumnandi guys kulaa nto yoba ke umntu noyise behappy behagana kuyiloo nto. Engancumanga ke uThumeka ke babukele ke mephangasi egeyithini. UThumza ke uyabonakala ke ehleli ke noThandeka basiphungela ithi ke njengesiqhelo bancokola ke uThandeka umile ngento ethi hey uhlathi xa kangakayithethi into yoba lo mntana mhlawumbi ngenzeka uba ngowakhe kangakakrokre. Abe sesiyothumeka hayi kangakayithethi loo nto kumandazi into sentsho uba akho nto ndiyaziyo. Athi komnye hayi kungenzeka abe sesithi ke futhi hayi ndiyaxolisa ungacimba mhlawumbi ndizama ungena kwinto eyayiphakathi kwenu but ke besendisitsho nje. So uThumeka ke yamhlala wethi loo nto but wangathi yinto angayihoyanga. So kwazoleka ke kufike ke uNonceba ke guys ezovakasha ke zobona ke ubaba. Kumnandi ke bekumnandi kudibene ifemeli yakwaNgcukana nefemeli yakwaBhikisha apha. Kuhletywa ke utata wakhona kwaNgcukana kuthiwa xa bembiza ke uNonceba noLazarus bathi nguGrumpy. NoLazarus ke ngapha ke uthi ke hayi noko izinto ngoku zitshintshile ndimbona utata mvanje unice. Hayi obesothuka loo nto uba yena utata wonke. So bekumnandi ke kuncokolwa ke kwaze kufika ke uThumeka ke. uThumeka ke ufike ethi ke xa sele sibulisela ke kube right kodwa kuzoleka bese-introduce ke ngoku uNonceba. Nonceba lo vele wathi ngulo Thumeka lo ngeliya ke limjajayo. Hayi ke noThumeka shem imudi yavele yatshintsha wangabisaba nguye lowa ebeze kakuhle. Abe sesitsho into yoba like basi besiqhawulana ngoba benoNceba ke sezifaka ke emhaga but kuqala khangafune nokumbulisa beqala wamnikeza nje laa nto. But ke ethubeni ke wam right ke wamhaga. Abe sesazisa ke unomamakhe ke ulo mntana uzoleka mamakhe ke kuNonceba. Kumnandi ke hayi ke bese thatha ke umntana ke uNonceba amfunqule. Athi ke ngoku amfunqule yabe ncoma into yempumlo etheni ke le mpumulo le yabo emteketisa ke. Hayi ke nozoleka noThumeka ke amnike ke uNonceba batshintshane ngaye ke. Hayi ke uThumeka naye kangqine le nto yale mpumulo ke guys oko imele sithi hey le mpumulo ekakamva le yateketisa ke ekakamva le mpumulo. uNonceba beseyibuza ke ngoku hayi bo ubani lo ukamva umbiza ngokamva ke ngoku likamva ngubani ukangubani lo ukamva bese sitsho ke omba ngukaThumeka utsho uzoleka. Hayi ke uNonceba besithi hayi ke kaloku kungenzeka wethe understandeka into yoba koBhikitsha aba ekugqibeleni. Lapho uLazarus guys uphoxeke uyabanda and uThumeka uyayiphinda into yempumulo ekalikamva until uzoleka ade aphakame aboma ngeke make ndiyokwenza i-damage control apha ndithathe lo mntana. Wamthatha umntana wamfunqula kuye ke engasenantloni uzoleka ebebana nje kwayena naye uThumeka engabonakalisi ingathi futhi uyitsho ngabom le nto nanoba uphulukiwe noba kwenzeke ntoni. But ke into eminxisayo kukuba akaziphinda aphuluke naxa sefika apha phambi kweforest afika ayithethe njengoba injalo into yoba yeyi akafani nolikamva umntana and uzogxuma sana uhlathi ayotshona kulaa ndlu athi ndifuna ubona umntana. Asazi guys bizosibeka phi. Enkosi ndicela siqhubeke subscribe silike singakhomenta futhi bye.